Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы иаԥҵоу ахәыҷтәы студиа «Нарҭ» аҩбатәи агәыԥ ахь адкыларазы актәи ахәаԥшрақәа мҩаԥыргеит жәабран 10 рзы. Адкылара аԥҟарра хадақәа инарықәыршәаны арзаҳалқәа аларҵарц рылшоит 10 шықәса инаркны 16 шықәса рҟынӡа зхыҵуа аҿар. Убри аан ахәыҷқәа ирдыруазароуп аԥсуа бызшәа. Ҳазҭоу амза иалагӡаны имҩаԥысуа адкыларақәа ирылҵшәаны иазгәаҭоуп 15-ҩык абаҩхатәра змоу ралкаара. Иҳаҩсыз ашықәсазы атеатр аҿы иаԥҵаз ахәыҷтәы студиа «Нарҭ» ашықәс ҿыц азы ахәаԥшцәа иднарбеит «Алабаҷашь Шана» захьӡыз аспектакль. Уи алахәу 16-ҩык ибзианы рхы аадырԥшит. Аспектакль «Алабаҷашь» ҳәа иқәдыргылоз ашықәс ҿыц иазкны убриаҟара алҵшәа бзиахеит, ахәыҷқәеи рҭаацәеи, рыуацәеи, рҩызцәа, азал хәыҷы иазкӡомызт. Убри ашьҭахь иҳаӡбеит иаҳартырц аҩбатәи агәыԥ, избанзар есымша аҭел иаҳзасуеит, иҵаауеит, ахәыҷқәа шәыдышәкылома ҳәа. Иааҳартит аҩбатәи агәыԥ. Есыԥша абри амза иалагӡаны имҩаԥаҳгоит акастингқәа. Иаҳарзыԥшуп ахәыҷқәа аҟазара злоу, аԥсшәа бзианы издыруа, бзиа избо, асцена бзиа избо. Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс драматә театр аҿгьы имҩаԥысуеит ахәыҷтәы театртә студиахь 10 шықәса зхыҵхьоу инадыркны ахәыҷқәа ралԥшаара. Уаҟа жәабран 11 рзы арзаҳалқәа рыдкылара иалагеит, егьымҩаԥыслоит жәабран 20-нӡа. Анаҩс иалкаахо 15-ҩык актиортә ҟазара, апластика уҳәа иазыҟарҵалоит аурыс драматә театр актиорцәа. Еиҳараӡак ҳара ахәыҷқәа иалаҳхуа 10 шықәса еиҵамзароуп. Избанзар, еиҵазар, иаркароуп, иарааԥсоуп, ибжьы бзиазароуп, ииҳәо еилырганы еилукаауазароуп, анбанқәа зегьы иҳәозароуп. Абри зегьы, нас, иара адикциа имазароуп, раԥхьаӡа абриоуп. Агьыс, нас, иара ажәеинраала ианиҳәо, иахьынӡа еиликаауа гәаҳҭоит, иара аҟыбаҩ шилоу гәаҳҭоит, нас иара абри актиортә аганахьала зҵаарақәак иаҳҭоит, убри иаразнак абраҟа ишизыҟаҵо, ишеиҿикаауа, дацәыԥхамшьакәа афантазиа шааирԥшуа, убриоуп еиҳарак ҳара ҳазхәаԥшуа. Ахәыҷқәа ҳаԥхьаҟа атеатр аҿы еиҿкаахо аусмҩаԥгатәқәа ирылахәхоит. Ԥыҭрак ашьҭахь хазы аспектакль ықәыргылахоит ҳәа азгәарҭеит аурыс драматә театр аҿы. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Агәхаа, Алексеи Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.